Jadi dihamu na dua pengantin baru atas nama si Obing, khususnya kami manaing bonan ni hasuhuton di leku pinoper di datu parulas sarupa dohamu do si matuamon donon nami ma perjolo selamat menempuh hidup baru. Nomor dua nanek si dohonoku perjolo ma tuhela nami molohu bereng hela di bagasa sadarion helaku sangat sungguh berbahagia alanido pos niroha diau hupagoda kami boru namion na yakin dohami akan engkau bahagiakan alani diho ito Adeline supaya mampu suamimu membahagiakanmu, doakan dia di setiap saat, di setiap pekerjaannya. Karena Jumur parna ya bang. di balik suami yang hebat ada istri yang tangguh. Molo hatangguon versi iman kita adalah doa. Jadi doakanlah inang helanamion suamimon supaya mampu membahagiakanmu. Songonido diho hela molo boru namion kebetulan sarupa dohamu nakiku bege molo helakku anak sasada ok boru sasada doon molo didokon halak batak boru sasada murado tarilu. Jadi pos dorohanami naik ke boyhamu rap menyatukan diri untuk berdoa. Dan doakanlah istrimu supaya senantiasa setia mendoakanmu di dalam semua pekerjaanmu. Intinya apa tadi yang di gereja itu cukup bagus bimbingan nats dari pendeta. Opung hanya menambahkan hendaklah kalian berdua saling mendoakan di dalam rumah tangga. Asa apa yang kalian impikan, apa yang kalian cita-citakan di dalam rumah tangga kalian bentuk akan diberkati dan akan diberikan Tuhan. Ima sidohonon nami tu helaku tu pahoppu nami tu lai nami dohot tu pahoppu boru tu boru nami dohot iboto nami isok kami naik sude akka hula-hulam rap dohot akkana berum marga si hobbing na adong di Pulau Batamon sangat turut berbahagia juga pada saat ini dari punguan kita Datu Parulas yang sebentar lagi mudah-mudahan bapakmu jadi ketua akan juga memberikan sesuai dengan aturan yang telah kami sepakati. Bahasatun nami matuhamu ulus nahapal ulus si kajang rabbu ulus nama sayuli cuma jangan lihat dari nilai ulusnya bahwa ini hanya adalah lambang. Inilah doa kami semua markasi Hombing beserta namborumu bahwa kami dengan senang hati memberangkatkanmu dalam berumah tangga juga akan memberangkatkanmu nanti ke Papua. Donon nami mas songon na indokon dina tua-tua mau urak takas anon ya tusihamu sahat tamu di Papua buka hamu di Google ate asa aik na dulu mah tuaik si gura-gura rap liling mahamuna dua mangulu saha mahamu tupang gabeat tupar horasa Mana tu? pinatu ka kusur mah di topi ni tabian manak tu dia pe hela nami boru nami mangalaka sa itu sima totong dapota persaulian Mana tu? asa emenis tabatua ma perlinggoman ni si borok amat tade batado si lehot tua luhut na mahita di parorot Mana tu? songoni mahata sian hami hasuhuton dohot Datu Parulas songari pe pinasaha ma tuak kadongan na hobar tuk sepakatan Mulia tema di debata Jahoba perdengar basai dilas ni rohata sadarion boe hita di bagasan hahipason di bagasan las ni roha payhut-ihut pesta ujuk dina mulai nasugut saha rodi botarion disok kami jongjong mewakili
sian pengurus doh sude anggota punguan Neoputa Borsak Sirumonggur na adong di sektor Sapulonom Sagulung. Kami atas nama ni pengurus doh sude anggota keluarga Boru Bere Ibe Bere dohonon nami ma selamat menempuh hidup baru. Semoga menjadi keluarga yang bahagia di tengah-tengah masyarakat, di tengah-tengah keluarga, terlebih di hadapan Tuhan. Di sok kami nang diamang ima dongan nami di sok sabunguan, nga di sok kami sude dongan muna hita na sabunguan alahu bigi kami ya nakoton boruton helaton nang itor mangarat do tulua siadawan alani dohonon nami ma song ni dokni na tua-tua sadape asa pakat mahotang bahen sihor-sihor ni aduri tu dia pehamu mangalaka ima boru nami do hela nami sai tu si mahamu dapotan uli si boboti mahami. Jadi mulai teh inong amo audison mewakili pengurus se Kota Batam dan na pengurus ausat tabi na adong do ditonahok ketua inakin ketua umum ta dang bui na sida mangihut tunulot ta sa tubotari. Jadi mulutuk sono penong haroroni punguata Borsa Sirumonggur se Kota Batam uli jalalas marohamuna na dua tang yang ngami matok to matare bata diulot ta sadarion martabata madihita akka pasu-pasuna dilohom ma dihamu gajang ni umur 7 nero nanti abang uli jalalas maroham. Jadi dihamuna dua pengantin hela nami do boru nami ini ulos dari punguan Borsak Sirumonggur se Kota Batam lubat toruan ya. Pesan ketua umum tadi doa dari punguan Borsak Sirumonggur semoga kalian jadi keluarga yang berbahagia dimanapun kalian nanti tinggal. Ikon luluan mudo kalian cari punguan Borsak Sirumonggur molo tukso adong kalau tidak ada punguan Borsak Sirumonggur lului hamu panakok kamu punguan toga si hoping ima tonanami. Jadi tang yang kami matok to mata na mertua di bata di 7 nerot di keluarga muna na baru naung di pasu-pasu Tuhan berhita na posona sai keluarga siti rumahamu keluarga na bahagia ima tang yang kami dohonon nami matok songoni dok ina dua-dua asa arirang madigijang ditoru panggonggoman badamuna naso jadi sirang todimuma marsi gonggoman asa bintang manaru miris dua punna somarok 7 lonona tong tang yang nami tubuh anak mahamuriris jala boru pe tung torok asa saha saha di solu saha matubotian pinita ni ulaut ta sadarion nung sahat tamian non mangulosi badamu saya saha mahamu di pasu-pasu tuat 7 lonon tu panggabean tu parhorasan. Jadi imah atas yak kami